A zomah Nu Lam Cing, Nu Lam Cing mai mata, Nu Lam Cing a kinai pen khat in a la sung sa sa ko. A thumna, Buitin. Lungdam mahmah ei. A cihtak ahi lo hangin a kina lahna hi maw tawh, tuni ciang lungdam pi e ciang a, thalngaw tate lungdam pi mahmah cihna hi na. A cihtak ahi lo hang sansakna zong lungdam ko hi, tua dan teng ci nge. Lungdam ei. Lungdam ko na tawm cik nei nuam ing, a kicing kei zong na behlap sak kik un la. Ina tuni hih banga i om khop theih nadingin ah sum an hong vaihawmsak, ringgit 300 tawh hong vaihawmsak Pa Khai Pi te tungah nakpi takin ah Thalmuan Komlat makaite kong zang a lungdam ko nuam ing. Tua khit tak ciangin ah zingsang breakfast pen sponsor hong sem Pa Thawng Lian hi ta leh, Lian Pi hi ta leh, amaute tung zong nakpi takin ah lungdam ko hang. Tua khit tak ciangin ah hih dan a sizen pian theih nadingin ah, thuzekpipa Joseph Mang Sem hi zong nakpi takin ah a hun bei, thatang bei in ah mangpang hi. Tuni i laidal hawmte print te khong zong sum tawh print la tampi a bei ding hi. Aman a inn ah printer nei, computer nei, email zang in ah tuate pan aman ama pudai in ah piakkhiat hi in ah, tuate pan ah meeting a kipan mah tawh tuamtuam ama ding in ah hun bei, sum bei tampi takin ah piakhia ciang ah tua zong Thalmuan Kom Malaysia kipawlna gosa in ah lungdam ko nuam hang. Tua banah a huh ci mai ni, i Thawng zong in ah amah zong a buaina tampi tak om mah ta se leh hih a sisin a ci miau a na ding in ah khuapi khat peuh kiang va pai kawikawi in ah kamciam khong va ngen kawikawi ci a kipan message va kha. Tua khit tak ciang ah hih takah i na khat theih nadingin ah zaksakna, sapna cihte kipan khuapi mimal kimna zong tua aman message khaksak a ciang tua zong ama dingin ah tampi tak i sisin a pian theih nadingin ah man mangpang a ciang lungdam ko hang. Tua khit tak ciang tuni in ah Pasian kammal tawh hanthawn hong pia siapa maw, Reverend Khup Boih zong nakpi tak lungdam ko hang. In ah mi bang a, a cial ding leh sum tampi piak kul ding hi. Ahi zongin ah ei sung hih bang mipil misiam mah tawh thugen siam siapi neih pen a hangtang mahmah hang in ah, kei bang thu gen ding kisak lo, kei bang kisawl peuhmah le bel a gen thei ngiat lo ding hi. In ah a kum mah ka kigin kul ding hi. Ahi zong mah pen thugen siam tua ciang a, a tui zong hau a ciang a, tua teng tam mah phiat ciang a zak nop mahmah hi. In ah lungdam hang. Tua khit tak ciang ah tuni zong MC ci mai ni maw, hun uk sepsak sianu zong lungdam mahmah hang in ah. Tua pen ama dingin ah Thalmuan Kuan kikhopna masa pen paina khong zong hi kha ding hi. Mailam ciang zong pai suaksuak ding a, makaih to ziahziah ding a zawn lai hang hi. Tua khit tak ciang ah music lam panin ah Mangpansak Mungpi in ah vai khat nei in ah ka ciah kik ta ci in ah drum tumpa Mungpi. Tua khit tak ciang lead guitar tawh Mangpansak Thamuan. Tua ciang acoustic guitar tumsak Di Thawn. Tua ciang keyboard tumsak I Thawn. Tua ciang bass guitar tawh tumsak Thawng Lian. Tua teng zong amau a hun tampi tak piang, pai tak ciang zong la si kipia zo lo maw, la sin khong ciang la si kipia zo lo. Tua ciang pawlkhatte la ngai, la na ngai ziau ci message kikhak ciang email tuk kul ci khong maw. Sum beina tampi tak om hi, a hun zong tampi tak bei hi. In ah ahi zongin ah Thalmuan Kuan a dingin ah khuapi tuipi a itna tawh mangpang khia ciang lungdam ko hang. Tua khit tak ciang ah tuni hih takah em hong thengsak ci mai ni, em te bek tham lo in ah LCD a kipan hong letsak Khai Khai maw. Khai Khai pen hih takah church pastor pa i tapa hi, Khai Khai zong nakpi takin ah lungdam ko hang. Tua khit tak ciang tuni Asia maw, Zindawn a kipan in ah an nekna a kipan den ciang zong tansi hong huh ding lai Asia khempeuh. In ah tua teng khempeuh lungdam ko lai hang hi. In ah hih biakinn hong kawm Overcome Community Center pan ahi zongin ah, music vante pen ICC pawlpi pan ahi zongin ah, Adventist pawlpi pan zong kawm pawlpite tung zong nakpi tak lungdam ko hang. Tua khit tak ciang a beisa hong sung in ah hih takah pai khempeuh 10 tak kidong ding in ah, tua tawh dekna dotna bawl ding i cih hi napi in ah, i thawn hanciamna tawh ci mai ni, kamciam pia om neknek a ciah tuate tawh kiran to in ah, tu in ah kamciam pia pen a ti ciah kong sim lian thei lo hang in ah, pawlkhat om in ciah tuate tawh a kiran to hi. Hih takah banna bawlna cihte kipan, battery leina, guitar khau zang neng a i zat nengneng teng maw, tua le tuni a i nek i dawnna khempeuh pen hong tung ding ci mai ni, May kha sung khawng ahi tam a, May kha sungah laihawm panin ah sumzatna teng pulak kik ding, tun pen pulak lian thei lo, buaina tuamtuam tawh pulak lian thei lo ka hih ciangin ah tua zong pen siam un ci-in ah hong theisak nuam ing. Mailam ciang zong hih bang a kipumkhat in mai pankhop le pen hih Thalmual innkuan, Thalmual tate in ah na lianpi sem zo ding hi ci-in ah keima lametna khat hi. In ah lungdam kohna tawh kisai, thuzaksakna tawh kisai tua dan teng in teh kisam om leh hiah makaipi thuzempite hiah advisor te om lai na bang behlap hen la, ken tua teng gen ding thupi tung nuam ing.